Agdagupen ti nasurok 3 milyon a pisos ti partial cost of damage iti probinsia, seknan ti infrastruktura, agrikultura, ken dagiti nadadael a babbalay gubbuay ti Super Typhoon Nando. Siam a balay ti reported a nadadael ken tallo a responder iti ili ti Malibcong ti nasugatan bayat ti rescue operation iti katengngaan ti bagyo. Iti agdama, adda pay walo nga isolated area manipud ili ti Pilar, Salapadan, San Juan, Lagangilang, San Quintin, Licon-Baay, ken Lagayan. Subject for verification no ania ti cause iti isolation da, it's either nag-swell iti karayan wenno waig or landslide prone da. Ti affected families met around 10,482, 36,987 persons. Nangrugi metten a nagiwaras ti gobierno probinsial ti food packs ken hygiene kit manipud Office of the Civil Defense kadagiti displaced individuals. Immunan a tinurong ti grupo ti Villaviciosa, San Isidro, Dolores, San Juan, ken ti Barangay Sagap ti Bangued. Itay bigat, nangrugi metten a nagsubli kadagiti babbalayda dagiti evacuees. Makita pay laeng kadagiti igid ti kalsada dagiti dadduma a dingwen idinto sumagmamano kadagiti residente ti nangisubli iti kataltalonan dagiti dingwenda. Diay Santa Rosa, nadakkel ti danum diay karayan iti diay Pagpos, babaen. Madama metten ti panang-energize ti backbone lines ken clearing ti linia ti kuryente ti Abra Electric Cooperative. Gapu ti napigsa nga angin, naapektaran dagiti backbone line ti kuryente a rason ti panagpukaw ti kuryente. As of 5 PM ita nga aldaw, 52% ti addan kuryente iti probinsia. Kinitdaw ti Abreco ti naan-anay a pannakawat dagiti member consumer ken aramidenda amin a kabaelanda tapno mai-restore ti nabatbati pay a 42% iti kabiitan a panawen. Ti lang mangpabayag, ma'am, kadagiti kua, dagiti upland areas. Ta siyempre, ditoy maammo no ania ti dalan, ma'am, no accessible ba isuna. Ngem dagiti asideg, ma'am, ti kuan, kayang-kaya mi, actually, di last manen nga Egay, haan met immabot ti makabulan, ma'am, ti restoration. Dawdawatko lang iti kooperasyon, kas di kalayo nga dawdawatmi, kooperasyon, pinagpasensia, ken aw-awatendakami, gapu ta ti sitwasyon nga datoy. Darigrigatna, gapu ta di kinalawa ti linlinyatayo ti Abra. Ikarkarigatanna ta, Apo, di kua, di pannakasubli ti serbisyo ti kuryente. Jessica Boreta, Balitang Solid North.